Hola Pisces, estas son las sorpresas que tiene Marzo para ti, las sorpresas que tiene el mes de marzo para las personas del signo Pisces. Bien. Piscis, seas hombre o seas mujer, hay una mujer que te va a querer engañar con mentiras, con engaños, chismes, ¿m? que te pueden llegar a generar gran pero gran aflicción o te puede llegar a generar un problema. Esta mujer con sus mentiras, con sus chismes, te genera un problema o te pone muy triste. Bien. Bien. Con respecto... A lo laboral es como que <coughs> está bien aspectado. Fíjate, el sol, en este caso, la lechuza son los chismes, pero también es la inteligencia, al igual que el zorro. ¿eh? Es, es, perdón, es la comunicación y el zorro es la inteligencia. Entonces, Pisces, lo que te da estabilidad laboral, que te pone muy, pero muy contento o contenta es que utilizas con inteligencia tu, la comunicación y eso te da cierta estabilidad. ¿Mm? <ríe> <ríe> Sorpresas que tiene Marzo para Pisces. Cuidado, Pisis, con una mujer de Capricornio o de Virgo. ¿eh? Cuidado con la mujer de Capricornio. Saturno. O, o incluso puede ser acuario también, ¿eh? Y Virgo. Cuidado. Eh, oculta cosas. <coughs> sí, se muestra de una manera, pero oculta cosas. ¿Mm? Bien, Pisis, en especial es tanto es para Pisces hombre como para Pisis mujer, ¿no? Pero en especial Pisces mujer es como que puede estar emprendiendo algo del pasado, ¿sí? algo que realmente le gustaba, algo que tiene muy, muy pero muy afectivizado. E incluso le puede dar bu una buena recompensa, ¿eh? La carta de las de Bastos, la carta del mundo. ¿sí? También puede ser un amor del pasado. También puede ser un amor del pasado. Tanto para Piscis hombre como para Piscis mujer. Bien, Piscis, si tu jefe Se está comportando de manera impulsiva, de manera inmoral. Eh, ¿Qué significa? Que a, a futuro vas a tener problemas. A futuro, Pisis, vas a tener problemas con, con tu jefe. ¿Mm? Como que ya te lo ves. En, va a haber, en marzo va a haber señales que te van a indicar que a futuro con tu jefe vas a tener problemas. ¿Mm? Bien, dos lecturas. Primero, hay un problema piscis que lo solucionás, Puede ser que te ayuda a solucionarlo una persona del elemento aire, géminis, libra. Eh, opa, se me fue. O acuario o una persona de elemento agua, cáncer, escorpio o piscis. ¿Eh? Eh, hay un problema, una situación que un hombre de Géminis, Libro, Acuario o de Cáncer, Escorpio, Piscis como que lo resuelve. ¿Mm? Eh, fíjate el control: el control de una situación puede ser también un control económico. Otra perso hay un problema de corte económico que. Un determinado hombre del elemento aire o del elemento agua te lo resuelve. ¿Mm? Bien, eso es todo. Por consultas personales, envíame un correo a muy Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo.